Nagtipon-tipon di Farmers and Livestock Raisers Association, Municipal Agriculture Officer kan dagiti masiklan nga opisina, manipod ka dito pulget pitong nga ili iti probinsya, iti naiswat ang Livestock Congress at angal daw. Indalwan da ito iti Department of Agriculture kan the Provincial Veterinary Office nga dan gagem, amay pakamot iti pasiklan ti livestock industry iti probinsya. Napintas da ito kasi this is a means nga may disseminate tayo apo dagiti programa iti DA, dagiti programa met nga may paay iti land bank kada dagitoy insurance companies ta at least maprotektaran tayo ken mapapintas ti livestock industry iti probinsya ti ABRA. May basar iti kodyan na datos sa Department of Agriculture Regional Office kadagupang kaditi probinsya ti Rehiyon Cordillera ti ABRA ti numero 1 ti volume production ti karne ti baka nuang ken kalding. Kalikakong ti ahensya nga dadapay matutukan ti livestock industry iti entero a rehiyon. May sa kaditi nagatenda ti Presidente ti Lipasaw Livestock and Poultry Growers Association. Napatagunay sir tado ti maadal mi nga pagsayatan ti gijidingon mi kasjay gijay kwaso nga amin nga ikupati munisipyo sir-sir mi amin nga mapanser tapno dagdag aral na rin. Naipagaregyan med dagiti kari ti livestock industry kas kaditi sakit dagiti dingwen, oportunidad ken dagiti interventions wenno programa ti gobyerno katukwada. Bigbigan ti gobyerno provincial iti livestock raiser, technician, farmer association nga masiknan nga opisina at dakkel ti papelda ti panakagunod ti food security ti probinsya. We must continue strengthening our agricultural base. The Sangguniang Panlalawigan remains committed to supporting measures and ordinances that will enhance food security, promote animal welfare, and uplift the lives of our farmers and livestock raisers. Naiparamnama ti ado pa programa may paay, baban ni Kabarbaro Linteg, nga RA 12308, wano ti Animal Industry Development and Competitiveness Act, nga dan gagem nga mang-modernize sa livestock, poultry and dairy program ti DA. Dakkel pa katinulong in kaso agbalit alinteg, tilungalong da ABRA Representative J.B. Bernos, ken Solid North Party List Representative Ching Bernos, nga House Bill No. 5059, wano ti Animal Medical Center Bill, nga dan gagam nga panakaisablisar ti veterinary clinic, kaditi aming LGO mang tutog ti healthcare services dagiti dingwen. Namnamayan ti veterinary office sa babayang kaditi interventions ti gobyerno, ket adadapay nga may talo ti livestock sector iti probinsya. Will we hope and pray nga napinpintas ti pinagtitinulong iti naduma-duma nga parte iti livestock industry from us iti gobyerno, papanyan ti production, marketing, ken dagitoy after sales ti namnamaami nga napintas una iti pagtitinulong mi after daytoy nga livestock congress. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.